Jaga, misalkan ya, misalkan. Pak. Ada ya, Ronald. Kan ada ya, Ronald, boleh lucu, nah. Ada. Yang budina ada. Panas. Oh, oh. Langsung bentuk. Pak Alami, Pak Alami. Action. Oh, ini tidur. Oh. Action, oh, action. Keadaan batin. Tiga ciling asor nih, paling fokus kan, no. Kalau alako, keadaan batin. Kan sih, Bu. Apa dan batin? Bang Eda. Aja aku apa sih, kok ini, Jo? Haram kok enga' mon keteng bareng itu waktu. Inal. Oh, oh. Oh, oh. Iya, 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 langsung. Oh, iya, jalan sini. Iya. Ceng, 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 nah, balik. Cut. Jadi ngelenceng. Enga' film rumah. Atau sana dulu ya. Sè alako. Tekanan batin. Tekanan tuntutan. Polana tuntutan benar. Ya, polana tuntutan benar. Ya. Ah, nenneng, ah, lekat, ah. Aku apa, Lun? Cek gang. Ah, cek. Apa? Hah? Apa maksudnya, Lun? Oh. Apa maksudnya, Lun? Yo. Aku udah biasa. Kamu dina istirahat. Kan. Tidak deh, kena potong ya, deh. Tapi kan demen kok. Ongko dong. Aduh, jangan, aduh, ngaji itu, lo, nak. Ya, kalau mulai-mulai. Tertekan aku kok. Salah kok, tuntutan batin. Apa? Salah kok. Tekanan batin. Tekan, jangan duduk. Deh, Nal, ini toiletnya. Bibir agak beda. Nal, ini toiletnya. Apa ada ya? Saya tahu neng kok Putri Duyung, Lun. Anu, kok bâdâna Putri Duyung, Lun? Action. Tapi apa? Tidak tahu mon asline ipung rowa. Aduh. Ini ipung rowa padâ kè setan. Batin. Tuh. Bâdâ ya, Lun. Saya tahu neng kok jiyâ. Bâdâna Putri Duyun, Lun. Duyun. Duyung. Duyun. Duyung. Duyung. Ini Duyun. Duyung. Roll kamera, action. Kok dari apa? Dari apa? Hah? Ulang. Iya, apa nyamana seneng? Nang Glenn dapet lah. Dari sunga. Hah? Ya, iya, nah, lagi gelo, aglubu gelo di nomor. Aglubu gelo di nomor. Iya, ya, iya, sampai. Dari. Dek, Keng. Pindah ke posisi ke, pindah ke posisi situ, apa dari posisi situ kah ke posisi lain, nah. Oh, iya. Jat. Jat, ini Jat. Ayo, Mas, ayo, Mas, lewat. Malem, malem, bro. Tempat di mana gitu. Aduh, dok, aduh. Lanjut. Apa ya?